Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Nneka Queen TV. My people, how una dey, my ogbonge people, my correct correct people? So the gist wey I bring come this evening, my people, na two in one video. The first one wey I wan talk about na about our Mr. Ibu. Hey, our Nollywood actor wey dem dey call Mr. Ibu, as im celebrate a 61 years old birthday. My people, he say it's not by his grace o, but na by God grace. Una know wetin this our Nollywood actor wey don pass through. How many times wey people don try to kpai this man, but God come still stand for am. Hey, he say im own mother kpeme at the age of 90 something, and he wan make e reach 100. He say, but no be by power, but na the grace of God. So una know say this our Nollywood actor, im dey make us dey laugh well well, na comedy na im dey act. This our handsome Nollywood actor wey dem dey call Mr. Ibu. So my ogbonge people, the next, una just try to help me wish am happy birthday. Hey, the next one wey I wan talk about na our Charlie Boy, our pa, grandpa Charlie Boy. So he don come out, come give advice to men. He come ask men one question, say, your old age, wetin you dey prepare for your old age? Your old age, are you going to wait for your children? Your old age, how you dey waka for it? If you don reach 50, 60, that time stroke, different different sickness go dey like to dey knock for person door. How you don already reach? So my people, I go leave una make una watch this video. This advice wey he give men, he say make men, make dem try to keep something for old age. Make dem try to work hard, keep for old age, because if old age come, dem go see something wey dem go take take care of theirself. He say you go see say mothers, you go see tomorrow your wife go say, hey, he dey go visit the pikin, he dey go omugwo, he dey go this one. For a full 1 year, dem go celebrate Mother's Day, celebrate Mother's Day. How many times dem dey celebrate Father's Day? He say so make men wise, make dem know say dem need to arrange theirself, keep for old age. So na be wetin he come advise men. So my people, I go leave una for the video, make una watch. Abeg, if una watch finish, make una no forget, my beautiful people, to subscribe to my YouTube channel, Nneka Queen TV. For those of una wey don subscribe, say Baba God go bless una well well. For those of una wey just dey watch, wey you never subscribe, help me hit the subscribing button and also help me share the video. Share the video for me, my people, and don't forget to drop your comment for the comment section. Tell me what you think about this advice wey be say Charlie Boy come give our men. Say make dem try their best to keep something for their old age, because old age, if e come, no come dey wait for your pikin make e come take care of you. So see you for my next video. Bye bye for me to you now. Bye. My names are John Ikechukwu Okafor, Ibu Mkpọkọtọ Ọkọnyị Kọnyị. Ọganihu a na-anụ ọnụ ya eke nwaanyị bụ owere mgbada ọgaranya anụ ahụ aka. It's another God sent day for me. I have completed 61 years. Jesus. I can't believe this. Are you serious? My mother died at 90 years, 91 almost. And I said I was going to go 100 years. It is by God's power, not my any man. I don't know what's going to happen when I get to 100 years, but I know that I want to leave a history in this country. I want to leave a history in this country. Before then, all Nigerians, anybody that sees me, I wish you good age, ripe age. I wish you good luck for any business you're doing. I wish you good friends, wonderful friends that will be material to your person as you live. Oh my God, my name remains who I am, John Ikechukwu Okafor. Ibu Mkpọkọtọ Ọkọnyị Kọnyị, Ọganihu a na-anụ ọnụ ya. Eke nwaanyị Igbo, wụrụ mgbada ọgaranya anụ ahụ aka. Agbara aka aza power mic. Men, this message na for us. May you not experience pain and hardship in your old age. Today I'm here to talk about why men must take care of themselves. Yes, being a man is not a day's job. Flavour don talk am. You put your children through school. You take care of your family, your in-laws, your outlaws. You build house, you pay bills, and so on and so forth. And you forget the most important thing. You. Any plans for your old age? Na you I dey ask. By the time you don hit 50, 60, stroke dey knock for door. Dem don retire you. Prostrate dey wait for junction. Make you see as e go take enter your body. See as we dey die quick because of stress. Na who the economy hit pass? No be men? Na who commit suicide pass? No be men? Even your own pikin, mommy this, mommy that, sweet mother this, sweet mother that. Pikin, I wan ask una question. How many times you don ask your papa, your father, how far? How many Mother's Day dem get in a year? Oya, dey check. Oya, how many Father's Day dem get? No be just one. Yes, love your family. Me, I love my own family o. But fucking take care and arrange for your old age. Na him I dey talk. Or else, you'll be out in the cold. Do you know what your father went through or is going through? Because the love of mama don blind you, abi? Na so men just dey die because everybody just concentrate on mama. When my papa dey alive, I no dey so remember my mama o. Na since my papa kpeme, I carry the love, carry give my mother. For those of us wey dey work or wey get something wey dem dey do, start to save for your old age o. So when time don reach, no be say you go dey depend on your wife or your children. E get as women be o, all over the world o, make I tell una. Look at women. No matter how economy dey, how situation dey, they're mostly happy. Dem dey look after themselves, dem dey rub better cream, dem dey do their hair, dem go rub this, rub that, go visit this child, go visit that child. See how dem dey colonize our children. Sotey na only them their children know. Their children no dey even remember you wey suffer. Oh, this life is not fair. Oh no. So I dey warn you. Na from all the things I dey hear, wey I dey tell you, things don happen to many men. Save for your old age. Don't depend on anybody, wife, children, anybody. Because time go come when all of us go dey by ourselves. We go look right, look left. Na so our wives go dey visit children or whatever they do. Na only us go dey that time. Because I want you to be smiling in your old age, in the knowledge that you've secured a better, correct pension in your old age. And na you get to do am. I don talk my own. Talk your own.